Wij zijn bij Village Nature Paris. In deze video gaan we jullie alles laten zien. Blijf kijken!